Azul fell-awen. Azul fell-awen, ay atmaten, a tiyessetmatin. Salam ɛlikum. Salam ɛlikumt. Bonsoir tout le monde, akken qqaren. Joyeux Noël à tous les chrétiens, akken qqaren. Akken qqaren deg teqbaylit, jmaɛ liman. C'est-à-dire, au nom de toutes les religions. Nettamen akk yis-sent. Enfin, du moins, on les respecte toutes. Akken yebɣu tiliḍ. D amusulman, d chrétien, d bouddhiste, on respecte tout le monde. Jmaɛ liman, a Si Sliman, ad k-tt-id-nawi fi laman. Nessaram le Père Noël-agi, xas akka tettamnem ar-is, ad ken-id-iḥaz tameddit-agi. Mais au moins, ça nous permet de rêver. Ad nargu. Nɛawed lina, j'ai une bonne nouvelle à vous annoncer, même nekkini wala je l'attends. J'ai longtemps cru au Père Noël, mais ur d-iɛedda ara, aseggas-agi rran-t même confiné-t même. Même si ahat yedda-d yeḥqiw di le Père Noël useggas-agi, pour une fois ahat yedda-d yeḥqiw. Mais malheureusement confiné-t, donc il est en télétravail. Yezmer ad d-iceggeɛ kan un j'aime. Saḥit a Naṣer Ḥmed, azul fell-ak a Ɛebdellah, tanemmirt a Rebbi. Amar Kun, saḥit a Naṣer, Anun, azul fell-awen en général. Omar Brouk, Da Ombre, azul fell-ak, txuṣṣeḍ-aneɣ aṭas, aṭas, si la Royale, ttsellimen fell-ak. Ferḥat, Ferḥat, Ḥemza Sarni, azul fell-awen, Samir Kassir, azul fell-awen. En général, Aziz Boubzou, l'artiste-nneɣ, amek i tettiliḍ? Txuṣṣeḍ-aneɣ aṭas, aṭas. Nuɛman, amek i tettiliḍ? Joyeux Noël à toi aussi. Bonne fête, car c'est le hasard du calendrier akken qqaren. Ad nsemmeḥ si Dda Lwennas cwiya, neɣ d yemma? En fait, c'est pas un live spécial Noël, mais ça tombe un jour de Noël. Voilà, c'est une coïncidence. Akka d-nnan nekkni s Leqbayel, nettamen akk yis-sent, y a pas de problème. L'ouverture d'esprit, akken qqaren, n'a jamais été une fracture du crâne. Y a pas de problème. Nekkni nettamen akk yis-sen, mais y a personne i yettamnen yis-neɣ. Même pas nekkni. Ibrahim Aïssa, saḥit, tanemmirt a gma. Omar Brouk, nniɣ-ak joyeux Noël, saḥit a Dda Omar. On va désolé direct, ad s-nefk une autre couleur i live-agi. Voilà, saḥit a aytmaten. Tanemmirt-nwen, tura ad nuɣal ar sujet-nneɣ qui nous intéresse, aytmaten. Necfa yakk début décembre, acu d-yeḍran, acu d-yeḍran di tmurt, malheureusement. Deg At Yeḥya Musa, la disparition du petit ange, fell-as yeɛfu Rebbi, Yanis. Voilà, malheureusement. Bon, je perds les mots dagi, ma d-uɣaleɣ ɣer sujet-agi. Ad nwali la vidéo-agi, ad tsemḥem kan, semḥet-iyi ɛni-tnwen. Semḥet-iyi ɛni-tnwen. Yettlaɛab dagi, nekk d Ḥemza daɣen, ad nettlaɛab s lbalu, netta yedwa tamacint akk. Nda, mbeɛd nella nettlaɛab ikuzus, nruḥ uxxam, nuɣal-d nufa-t-id ulac-it. Win i t-yufin ad t-id-yerr, ayen i yebɣa s lmut. Ilaq ad d-yerr Yanis ayen i yebɣa s lmut. Ilaq ad d-yerr xuya. Ḥewseɣ akk ikan, ruḥeɣ ḥanut, ruḥeɣ Maṣer, ruḥeɣ Werga, nqelleb akk imaluyen-nni, ur nufi ara. Win i yewwin xuya ad t-id-yerr. Mimi, kat iɛebban-d mmi-s mimi, ihedder ara, yessawal ara Yanis yemma, yeqqar ara Yanis fuddeɣ. Ncallah ma yeɣleḍ, ad iḍleb Rebbi ad yeɛfu ssmaḥ. Ad d-iraḥ dagi, ad yeɛfu Rebbi. Yenɣa akk lfamilya, yenɣa, yenɣa, yenɣa irkul. D ayen din, ad yeɛfu Rebbi. Ad yeɛfu Rebbi wagi. Ncallah ad d-yerr aqerru, ihedder ara meskin. Ma ur s-tmudeḍ ara aman, ur k-d-iqqar ara efk-iyi-d aman ad sweɣ. Ma ur s-tefkiḍ ara lmakla, ur k-d-iqqar ara efk-iyi-d ad ččeɣ. Iɣaḍ-aneɣ. Voilà, akka tettwalim tiɣri i d-gren imawlan-is, wagi d jeddi-s. Win ad d-iheddren lina, d gma-s aṭuṭaḥ. Malheureusement, il a été retrouvé, teẓram akk amek t-id-ufan. Bref, nekkini, ce qui m'a interpellé dans toute cette histoire, bien sûr, nwala-tt akk, nous a tous touchés, d gma-tneɣ, ahat d mmi-tneɣ, et tout. Mais ce qui m'a interpellé après, c'est le message n jeddi-s n uqcic-agi. Tusam déjà mačči ass-agi kan, ad tbeddem igud-nneɣ. Ad iniɣ aḥdak, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Nekkni aql-aɣ neṣber i Rebbi. Tura ma d Rebbi i t-yewwin, yeḥwaǧ-it, yewwi-t. Ma yella d lɛibd, mačči kan ḥaca aqerru-k i yenɣa, yenɣa ula d baba-s. Baba-s c'est un DK. Nekkni d imeɣban, ur nesɛi d acu nesɛa. Baba-s la fiche de paie ur tt-yesɛi ara. Ma d axeddam n wass. Ad rreɣ tajmilt ama les comités de village, ama yella win n Tizi Uzzu. Ttrun akk igud-nneɣ. Yeɛni, ur d-nufi ara iman-nneɣ weḥd-nneɣ. Ad ten-ibarek Rebbi, ad wen-ibarek Rebbi kunwi. Tajmilt-nwen, aql-aɣ neṣber. Yemmut weḥbib n tasa, ur bniɣ ara ad yeḍru wayen d-iḍran. Voilà, semḥem yeɛni nwen, ahat j'ai gâché un peu votre soirée. Semḥet-aneɣ, mais bon, c'est une réalité. Akka ur d-nniɣ neɣ d acu, j'ai reçu un message meḥsub n jeddi-s n Yanis-agi, neɣ n baba-s n baba-s n Yanis, i d-yennan belli baba-s c'est un DK, c'est quelqu'un, il n'a jamais eu une fiche de paye. Imagine ameɣbun yecban wagi, c'est un handicapé, bon, on va pas dire handicapé, semḥet-aneɣ pour le terme, une personne à mobilité réduite. C'est une carte d'handicapé, bref. Lmuhim, ad ternuḍ ad tewteḍ akkagi de cette manière, je ne sais pas, je vais pas dire belli nɣan-t, neɣ, c'est pas à moi de dire, mais bon, c'est bizarre cette histoire. Lmuhim, c'est toujours d imeɣban i t-yettaɣen. Lmuhim, tiɣri n baba-s-agi neṭṭef-itt-id. Nekkini, moi-même, j'ai reçu un message meḥsub, c'est un message codé, ẓriɣ belli baba-s-agi mi d-yenna message-agi, c'est pas pour rien. Tfehmem? Yebɣa ad d-yini quelque chose. Au secours. Axaṭer netta d baba-s n baba-s, donc, ass azekka ad iruḥ ad d-yeǧǧ mmi-s-agi d ameɛdur déjà. En même temps, d acu s-yeḍran, déjà, il est abattu. Donc, ur yezmir ara. En quelque sorte, iḍegger-aneɣ-t-id gar ifassen-nneɣ. On iqqar, muqel acu ara txedmem. Ḍebbret aqerru-nwen. C'est le message que j'ai reçu personnellement de son message, mi d-yenna belli il n'a jamais eu une fiche de paye, yehlek, c'est un malade. Donc, on a lancé une cagnotte, aytmaten. On a lancé une cagnotte grâce à votre solidarité, aytmaten. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, merci beaucoup, beaucoup de m'avoir fait confiance parce que c'est moi qui l'ai lancé. C'est pas facile de donner confiance i lweqt-agi i d-neggra. Mais yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen s tussda, ama widak i d-ifkan idrimen, ama widak i partajin, ama widak i d-iceggɛen en privé, ama widak i xedmen les j'aime, les commentaires, tous, tous ensemble, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Mliḥ, mliḥ, parce que, bon, on va pas le ramener à la vie, c'est sûr, ur nezmir ad t-id-nerr. Mais quand même, quand même, cette somme, akka tettwalim, la cagnotte-agi ahat yezmer ad irespirin ciṭṭaḥ, yezmer, il peut faire face ahat i iɣeblan akk n ddunit, imi déjà, en étant handicapé de naissance, ad ternuḍ tamsalt yecban tagi, yezmer ad k-tewwet psychologiquement, ur tettenkareḍ ara akk, même axeddim-nni-inek d axeddam s wass, ad tuɣal même courage-nni s wass ara txedmeḍ s wass, ma tufiḍ déjà s tmussniwin, ur tesɛuḍ ara même pas courage. Donc, au moins cette somme, tezmer ad ten-tɛawen cwiya, ma tella l'enquête ad tt-xedmen les avocats, les psychologues, les psychiatres, parce que quand même il y a des séquelles pour la famille. Donc voilà, tinna, c'est le brut. Dagi, c'est le montant net, aytmaten. C'est la transparence, mačči d zzux ad nettzuxxu, rien du tout. Vous m'avez fait confiance, nekkini, je vous ai donné ma parole. Voilà, c'est une question de transparence, ay atmaten. Din i tettnuɣ nekkni, justement, la crédibilité, la transparence. Donc, wagi, c'est le montant i d-tvirer cotise. 15 629,90. Voilà, nekkni nerna-as des centimes-nni, 15 630 euros. 15 630 euros, ay atmaten. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt, tanemmirt s tussda, imi tefkam confiance, tefkam-iyi-d la somme yecban tagi. Même le compte-inu yewhem, jamais kecmen-d annect-agi n yedrimen ɣur-i. Fehmem? Même le compte-inu yewhem. Yuɣal banquier-inu yettsellim-d fell-i, yeǧǧa-yi réussir. Lmuhim, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, akken nniɣ-awen, de toute façon, y a pas de problème. Yaman ay d-tefkam, seg ara yakk. Si wayen ay yeddun sɣur-neɣ, jamais ad yeddu sɣur-wen. Donc, je vous tire chapeau, akken qqaren, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Mliḥ, mliḥ. Donc, nekkini ass-agi ceggɛeɣ gma-tneɣ Ḥsen Grayci. Ḥsen Grayci d anelmad, d aselmad plutôt, d anelmad, yuɣal d aselmad n tmaziɣt. Ceggɛeɣ-t ɣer taddart-nni, ɣer taddart n At Yeḥya Musa. Voilà, justement. Azul fell-awen. Le message-ines. Aql-aɣ ass-agi nerza-d ar taddart n Ḥsen Grayci, c'est un militant, d aselmad n tmaziɣt. Fell-as yeɛfu Rebbi. Bien sûr, neẓra-d imawlan-is. Tamezwarut, bɣiɣ ad d-iniɣ belli nɛezza-asen, bien sûr, ɣef uqrur i yemmuten. Bɣiɣ ad rreɣ tajmilt i iɣriben-nneɣ anga ma llan, neɣ win i d-yettekkan s wayen umi yezmer. Bien sûr, ilaq ad nẓer belli idrimen-agi yemmuten, fell-as yeɛfu Rebbi. Akka, quand même, d imawalen-a, neɣ d ayen ad tbeddeḍ ɣef win i yeḥwaǧen, neɣ ɣef win i yeddren yiwet n temsalt tewɛer. Kter n wayagi, nekkini bɣiɣ ad rreɣ tajmilt akk i widak i yettekkan di ccɣel-agi. Donc, di jmaɛ-agi, aṭas, aṭas iɣriben-nneɣ i yellan di berra, bien sûr, ad rreɣ tajmilt i widak i iqellben fell-as, ufan-t-id, ɛeṭṭlen ṣṣeḥḥa. Acu, gar-asen aṭas, aṭas, Mexyuf, Mikmik, ɣef wayen ixeddem. Sinaɣ tanemmirt, tanemmirt-nsen akk widak i ixeddmen ayen umi zemren. Donc, akka, voilà, akken Sina Meɛtub qqareɣ-t-id yal ass, win yennan d acu d tafat, init-as iɣallen d-idduklen, ma tewwet-iken akk tmaggart, ar tafat ma zemren. Tanemmirt-nwen. Voilà, akka d-yenna Dda Ḥsen, d aselmad n tmaziɣt. Ma tewwet-iken akk tmaggart, ar tifẓam izamaren, win yennan d acu d tafat, init-as d iɣallen yedduklen. Iba grâce à tdukli-nneɣ akken neddukel akk akken, kul yiwen s wayen umi yezmer, wa s wawal, wa s udrim, wa s upartaj, wa s les conseils, wa s les j'aime, wa s les commentaires. On a quand même pu récolter une somme, quand même, bac ad nɛawen. Akka d-nenna toujours, ad nuɣal s awal-agi. Ça va pas ramener, yani, fell-as yeɛfu Rebbi ar ddunit, c'est impossible. Mais quand même, ça va les aider di tudert-nsen n yal ass, akken qqaren. C'est pas facile. Ad nuɣal toujours ar le message i d-yeǧǧa jeddi-s n Yanis, akka fell-as yeɛfu Rebbi. Donc, baba-s n Dda Lwennas, Lwennas-agi d baba-s n Yanis, fell-as yeɛfu Rebbi. Comme par hasard, s'appelle Lwennas. Akka d-yenna d ameɛdur. C'est pas meḥsub, mačči d lɛeb. Akkagi d ddunit. D axeddam s wass, il n'a jamais eu une fiche de paye. Donc, acu ara wen-d-nini, aɛṭakum ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas, a widak i d-iɛawnen, widak i partajin, aṭas, aṭas. Nekkini nniɣ-awen-d, yamana-nwen tewweḍ bab-is. Yamana-nwen tewweḍ bab-is, ay atmaten. Pour quelqu'un qui n'a jamais eu une fiche de paye, ass-agi, ur yeẓri ara Alina amek ceggɛeɣ ɣur-s Dda Ḥsen Grayci, aselmad n tmaziɣt. Il a reçu sur le compte de l'un des membres de la famille. On va pas dire c'est qui, mais lmuhim, tawacult-agi, ass-agi teṭṭef-d 320 millions et 420 000. 320 imelyunen akked 420 alef. Voilà. Voilà. Donc, c'est de l'argent. On n'a pas donné l'argent liquide, c'est normal par mesure de sécurité et de transparence. Donc, yamana-nwen, ay atmaten, attan tewweḍ ɣer twacult Ḥasani. On va pas dire anwa le compte deg way yellan, mais nini ẓran, lmuhim. Voilà. 320 millions 420 000. C'est l'équivalent n wayen akka d-nejmeɛ akkagi. Wa as-iniɣ i gma-tneɣ, win i ten-iwwin daɣen iversi-ten ass-agi, le CCP, nekk ẓriɣ ara belli ma tesserseḍ idrimen di tmura n medden, di tmura n leɛlam, ma tesserseḍ idrimen di banque, nihna ad k-d-yefken les intérêts. Mais di tmurt-nneɣ, bizarrement, quand tu déposes l'argent, ad nettru belli y a un manque de liquidité di les banques. Normalement, ma asen-tawiḍ idrimen, s yefreḥ ad k-id-qablen. Je ne sais pas, nekkini, y a une taxe n 700, 700000, ɛerqen akk leḥsabat. 7710 dinars. Voilà, 7710 dinars. Une taxe, tu déposes, asen-tawiḍ idrimen, wa k-taxin. Lmuhim, ad k-iniɣ tanemmirt a gma-tneɣ Lḥusin, c'est lui-même qui a supporté les frais-agi, netta i ixellṣen si lǧib-is. Voilà, aytmaten. C'est par mesure de transparence, aytmaten. Axaṭer nekkini, aman idrimen-agi mačči inu. Nejmeɛ-iten-id akk duru duru. Nekkini d lwajeb fell-i ad ken-id-ḥasbeɣ s duru duru arma wwḍent. Donc, nekkini, j'ai reçu la somme-agi par cotise. J'ai pas touché un centime, ni 1 euro, ni en liquide, ni en virement bancaire. À part ça, y a rien. Win i d-ifkan duru, i d-iḥaseb. Voilà, di les commentaires, neɣ akken tebɣam. La somme-nni di cotise, ḥseb, rret i leḥsab-nwen. Ad d-tafem, le compte est bon. Wagi d baba-s. Malheureusement, ixuṣṣ ṣṣut. Ad tt-id-nerr ar deffir. Ad s-neqseɣ cwiya la musique. Malheureusement, ixuṣṣ ṣṣut. Voilà, aytmaten, wagi d baba-s n Yanis akked lkuza-ines, je ne sais pas d anwa-t, lkuza-ines. Lmuhim, pour vous dire belli amana, aytmaten, tewweḍ ar bab-is. Eh ben, lkuza-agi-ines, il a mentionné un truc très intéressant. Nekk aṭas n ṣṣaḥa, le comité de village, ad s-nini, même nekkni, ad s-nini aɛṭaken ṣṣaḥa, tanemmirt-nwen s tussda, imi txedmem lwajeb-nwen, tout simplement. Votre devoir, ils ont fait leur devoir. Bien sûr, aṭas n lberrani i d-yusan ar taddart, ɛawnen-ten à part si 4 neɣ 5 jours ad ttḥewwisen, wigi ilaq-aten tceččeḍ, ilaq aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n ṣṣaḥa, tanemmirt-nwen, tanemmirt-nsen aṭas, aṭas. Baba-s n Yanis, il a insisté plusieurs fois, aṭas n ṣṣaḥa i widak iḥewsen, bref, tout le monde, y compris la gendarmerie, tout le monde. Nekk ad k-d-iniɣ, a Dda Lwennas, la gendarmerie, elle a fait son travail. Elle est payée pour ça. Aṭas n ṣṣaḥa, tanemmirt, mais ils sont payés pour ça, ils ont fait leur travail. La protection civile, la même chose, ils sont payés pour ça, ils ont fait leur devoir. Le comité de village aussi, il a fait son devoir. Donc, nekkini, ce que j'ai compris, c'est comme si ils se sont redevables, belli taddart tcečč akk aṭas n leɛbad, ilaq ad ixelleṣ iǧadarmiyen, ilaq ad ixelleṣ. Non, ya ḥbib, Ils ont fait leur devoir. Ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, aṭas ahat. Ma yella xeddmen zik 6 swayeɛ, ad xedmen 12 swayeɛ, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ixir-nsen d ameqqran, ixir ad sen-t-id-yerran d Rebbi. Mačči d keččini, a Dda Lwennas, donc Lwennas-agi d baba-s, c'est comme ça d-ihedder, c'est comme s'ils se sont redevables, ccɣel yettayes-as taddart, yettayes-as le comité de village, yettayes-as la gendarmerie, yettayes-as la protection civile, yettayes-as, non, ur yettayes rien du tout. Xedmen lxir-nsen, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, d Rebbi ad sen-d-yerr lxir, ma d la somme-agi d-nejmeɛ, nejmeɛ-ak-tt-id i keččini akked twacult-inek. Voilà, keččini akked twacult-inek. C'est-à-dire keččini akked twacult-inek, axaṭer ma yella idrimen-agi nejmeɛ-iten-id duru duru, mbeɛd ad tawḍeḍ, tu vas rembourser tout le monde, ur tezmireḍ ara, axaṭer ma yella si tu t'amuses à rembourser tout le monde, semḥet-iyi ad kecmeɣ di ayen-agi, axaṭer c'est le message que j'ai reçu daɣen. Ma yella nekni nejmeɛ-it-id duru duru, keččini mbeɛd ad tuɣal ad tremboursiḍ duru duru, ça revient au même. Amzun ur d-nefka, keččini sɛa acu k-id-iwwḍen. Donc la somme-agi nefka-ak-tt-id i keččini, twacult-inek, bac ad trefdeḍ, axaṭer acu i ijerḥen aṭas aṭas, d keččini, d tameṭṭut-ik, d jidda-k, plutôt d jidda-s n Yanis-agi, d jedda-s, d atmaten-is i ijerḥen aṭas aṭas. Wiyaḍ fkan-d iweɛda, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ixir-nsen d ameqqran, d Rebbi ad sen-t-id-yerren, u ma tebɣiḍ ad txedmeḍ iweɛda, cmeḥ-iyi ur d-kecmeɣ ara di les affaires, mais c'est ce que j'ai compris nekkini. Parce que ils se sont redevables meskin, amzun akkenni tettayes-as taddart, ttaysen-as iǧadarmiyen, ttaysen-as la protection civile, ttaysen-as akk widak-nni, s acu k-ttaysen? Ur k-ttaysen la nitni, la nekkni. Même nekkni, ur k-nettayes ara. Ad ikfu uzekka s lazekka, on n'entend plus parler de moi, ni rien du tout. Idrimen-agi inek, d Rebbi i k-ten-id-ifkan, inek, c'est tout. Ma tebɣiḍ ad txedmeḍ iweɛda, taṭuṭaḥt kan, parce que nekcem dans un autre sujet d'un très, très intéressant par rapport, ça concerne toute la Kabylie, kulli ḥal. Nesɛa timecreḍt, par exemple, c'est un exemple ad d-fkeɣ. C'est une bonne tradition, mais des fois, il faut l'adapter avec le temps, avec les exigences, lweqt. Axaṭer nesɛa akk di tuddar, par exemple, ad nejmeɛ 500, 600 melyunen, après ad nawi 10 izgaren, ad nezyu, lqafez ad t-id-iṣaḥ tacriḥt n weksum. Ad ruḥen 500 melyunen, lqafez yečča tacriḥt n weksum. Azekka-yin, arraw-nneɣ ttmenṭaren, wacu ahen-yawen, y a pas de ramassage scolaire, par exemple. C'est un exemple que je donne. Imagine 500 millions-nni, yukan d-nuɣ un bus, un bus, ur ntett ara aksum a sidi, ad nečč aɣrum, neɣ ad nečč seksu d aḥerfi, on a l'habitude. Le bus-nni, ça va nous servir éternellement, mačči éternellement, rien n'est éternel. Au moins pour 20 ans, neɣ acu, nos enfants, ils vont pas avoir de problème de ramassage scolaire, ttmenṭaren ara deg furguten, neɣ je ne sais pas quoi, neɣ di stop, surtout le stop. Voilà, d acu i bɣiɣ, c'est le message i bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Donc, la protection civile, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nsen, ixir-nsen d ameqqran, iǧadarmiyen i iḥewsen et tout, ixir-nsen d ameqqran, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, le comité de village aussi, ixir-nsen d ameqqran, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, wid akk i d-yusan si tudrin nniḍen, la Kabylie kamel, même l'Algérie entière, aṭas i d-yusan si Lezzayer, usan-d un peu partout, ixir-nsen d ameqqran, mais ne te sens pas obligé neɣ redevable de quoi que ce soit. Wacu k-ittayasen, a Dda Lwennas, la somme-agi d-nejmeɛ, nezmer-ak-tt-id i twacult-inek, parce que avant tout, d tayemmat i yenṭerren, d kečč i yenṭerren, d jedda-s n uqcic-agi, d jidda-s. Voilà, donc la somme-agi nejmeɛ-ak-tt-id i keččini, mačči nejmeɛ-itt-id bac akken ad tt-nefreq. Ça revient au même. Voilà, d ayagi sɛiɣ ad t-id-iniɣ nekkini, aytmaten. Ad nuɣal ɣer les commentaires, semḥet-iyi, ɛnayet-nwen. Ḥaslamin, bibliothèque. Bibliothèque François Mitterrand, hein, bibliothèque centrale. Ḥesnawa. Jigurṭa Tizi, bravo xuya, tanemmirt. Ad s-nernu cṭaḥ i Dda Lwennas. Saïd Kaidi, bravo, tanemmirt. Kevin Partouche, merci pour tout le monde, tanemmirt-nwen aṭas aṭas. On va mettre un plus au village. Nad Barbès, on va mettre un plus, on va. Qqaren-ak Waɛraben, ǧmaɛa teɣni waḥed, waḥed ma yeɣni ǧmaɛa. Tma le message-agi axaṭer je l'ai reçu parce que waḥed amek ad d-ihedder, il a expliqué i umeddakel-inu, c'est comme si yebɣa meskin ad iremboursi tout le monde. Voilà, non. Axaṭer ma yella nejmeɛ-d di 700 yid-neɣ, 700 euros par exemple, di 700 yid-neɣ, 10, 10 euros, mbeɛd ad tferqeḍ akk 700 yid-neɣ, après kul yiwen ad t-id-tṣaḥ 10 euros, ça revient au même. C'est comme si on n'a pas fait une récolte. Donc, non, lǧemɛa tɣenni waḥed, oui. Siwa d Rebbi i iɣennun de toute façon. Mais waḥed ma iɣenni lǧemɛa. Tzemreḍ ad kečč ad tremboursiḍ taddart, tremboursiḍ la protection civile, iǧadarmiyen, widak i d-yusan ḥewsen. Safi, même widak-nni akk i d-yusan qelben, ɛawnen-ken-id, ad ten-txellṣeḍ akk? Non. Non, non, non. Donc, tagi d iwɛed i d-fkan Yahva, parce que, akken d-nenna, Yanis-agi, on va pas la ramener à la vie, fell-as yeɛfu Rebbi. Mais au moins, s la somme-agi, ma yella twalam belli vous n'êtes pas en sécurité, tzemrem ad tekrum axxam di Tizi Wezzu, neɣ di Buɣni, neɣ di Bgayet, neɣ Tubiret, Alger, peu importe. Ad tekrum e-commerce, ad txedmem. Mais ma la teddmeḍ-ten-id tferqeḍ-ten akk ɣef iǧadarmiyen, la protection civile, wid i k-id-iɛawnen, taddart, ad tuɣaleḍ ad teqqimeḍ kan din. Neɣ ad d-taɣeḍ 10 izgaren, 20 izgaren, ad txedmeḍ timecreḍt, ad teččem akk, ad tferḥem akk, yiwet la nuit, azekka-yin, ad tḥewwseḍ, ad tḥewwseḍ après ad txedmeḍ, axeddam s wass daɣen. Voilà, semḥet-iyi, ahat kecmeɣ di lecɣal, parce que nekkini je suis responsable de lamana-agi i d-tefkam, je suis responsable. Donc, je suis obligé ad ssiwḍeɣ alamma d tawwurt-is. Parce qu'il y a toujours des tentatives de récupération et tout. J'ai reçu des messages en privé, je veux pas rentrer dans les détails, mais j'ai parlé un petit peu intelligemment. Bac akken ad fehmen widak i ilaq ad fehmen. Saḥit a Dda Umbar, tanemmirt. Kader Yasin, tanemmirt a Qader a gma, tanemmirt-inek. Ad k-nɛezzi ttwab, Qader Yasin. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, Nna Werdiya. Ad yeɛfu Rebbi. Akka. Zemreɣ ad k-d-iniɣ ahat jamais teẓriḍ belli nettat i yi-d-irebban. A Qader, fell-as yeɛfu Rebbi. Akka. Nettat i yi-d-irebban dans le sens où on peut dire c'est une nourrice. Parce que akken ẓran baba yemmut zik, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Qader Yasin ma d-hedreɣ, atan di Kanada. Temmut tmeṭṭut, on va dire, d yemma-s nniḍen, d tameṭṭut n baba-s. Bref, akkagi, mais d yemma-s nniḍen. Netta atan di Kanada, malheureusement, ur yezmir ad d-yas. Donc, Nna Werdiya, tameṭṭut lɛali, di taddart ssnen-tt akk mliḥ, tameṭṭut lɛali mliḥ, mliḥ. Nettat i iɛawnen yemma di lḥif-is, parce que yeǧǧa-yaneɣ-d baba, ad s-yeɛfu Rebbi, d imecṭaḥ akk. Ma truḥ yemma ad d-yeqḍu azemmur, donc d yemma-k tis snat, d Nna Werdiya, i ɣ-ittɛassan nekkni. Donc on peut dire c'est ma nourrice, entre guillemets. Qader Yasin, aql-i yid-k. Aṭas n lɛibad temmut, malheureusement, yemmut yemma-tsen, yemmut baba-tsen. Malheureusement, ur zmiren ad ruḥen. Llan kra ur sɛin ara lekwaɣeḍ. Ils n'ont pas le choix. Llan wiyaḍ tura avec la pandémie-agi, les frontières i iɣelqen, surtout Lezzayer, elle abuse. Tunes teldi, Maroc teldi, timura akk ldint, siwa Lezzayer i iɣelqen, au sens propre et au sens figuré. Krim, tanemmirt-ik a gma. Semḥet-aneɣ kan, les messages, ça va très très vite. Si je me concentre au message, je perds le fil de la discussion, là. Samir Amar Khoudja, bonjour, saḥit a gma-tneɣ, tanemmirt. Maha Atchou, bravo. Bravo, tanemmirt-nwen i kunwi akk, yeɛni. Ad farṣeɣ tagnit daɣen, ad sen-d-iniɣ, atmaten, aṭas les messages i d-iwwḍen aussi par rapport aux cagnottes, par rapport au travail, par rapport au logement, par rapport à aṭas n leḥwayeǧ. Aytmaten, wellah ma zemreɣ. Nekkini, je suis dépassé, zemreɣ ad wen-d-iniɣ dépassé. Axaṭer aṭas, aṭas les cagnottes, aṭas. Fkiɣ-asen-d kan un exemple, uma iɛeddan i yiwen akkagi, parce que iḥerṣ-iyi-d. Nniɣ-as, imagine, tu vois un mur blanc, un mur, weḥd-s, tella yiwet l'affiche. Même si t'es pas concerné par l'affiche, mais par curiosité, yiwet l'affiche dans le mur, automatiquement, tu vas être curieux, tu vas tt-id-teɣreḍ. À partir de là, il y a un message, yiwen izenz takeṛṛust, yettḥewwis axeddim, neɣ iruḥ-as wemcic, ça dépend. Donc, tu piges l'information-nni. Mais imagine un mur, teččareḍ s les affiches, 20, 100, 300 les affiches, ad yuɣal le mur-nni akk d les affiches, il y a personne qui va s'intéresser à tout ce que tu racontes. Donc, je raconte ça par rapport à toutes les sollicitations i yettceggan, malheureusement, aytmaten, wellah ma zemreɣ. Wellah, kun d ḥaǧa mu zemreɣ. Ad s-tekkiɣ, c'est un bouton. Ad s-tekkiɣ, mais malheureusement, je ne peux pas. Je partage une fois, deux fois quelques trucs. C'est déjà beaucoup parce que les gens, après, ils n'arrivent plus à suivre, ils ont autre chose à faire. Tanemmirt a Qader, c'est un devoir, ayen akka d-nniɣ, c'est une vérité, steqsi-d ad d-tafeḍ belli d ṣṣeḥ. Azwaw, tanemmirt, la fermeture des frontières, je dirais, c'est politique, c'est une punition contre la diaspora. Nekkni npuni direct, Lezzayer neffeɣ-itt, Fransa ur tt-newwiḍ ara. Y a pas de problème. C'est un sacrifice qu'on va faire, y a pas de souci, pourquoi pas. Omar Brook, vivement la fin du confinement, pardon-lui. Ad nuɣal ar wayen i s-nxeddem daɣen les affaires, a xali Saïd Haddadi, tanemmirt-nwen, Suhila Beṣṣaḥ, azul, tanemmirt, Essen Sadoun, azul fell-ak, tanemmirt, Saïd Wahida, bravo, vous êtes un brave homme, tanemmirt-nwen, ça va très vite, Daïd Emballage, mon frère, bravo. Ouais, tura, Daïd Emballage-agi, c'est très intelligent. Il a fait une petite pub tranquille, sans bruit, sur Daïd Emballage. Ça fait plaisir. Atan ihi win iḥwaǧen les emballages, ad iruḥ ar Daïd Emballage. Il fait des très, très bons emballages. Tanemmirt-ines, Kamal Ḥawnouf. Bravo, Mik Mik le ouf. Tanemmirt-nwen. Salem, Yackir Salem, azul fell-ak ay aḥbib, tanemmirt. Didin, salam ɛlikum. Wa ɛlikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. David Karoun, azul ay izem. Azul fell-awen akk, tous les habitants du village. Tous les habitants du village Ibouhran et la famille Hassani vous remercient pour votre aide et votre solidarité avec nous. Fatah, tanemmirt a gma. Eh ben, atan ihi, vous avez les remerciements de tout le village Ibouhran et toute la famille Hassani. Ça fait plaisir, c'est un devoir, ay aḥbib. Ass-agi, on appartient tous à un village qui s'appelle Kabylie, atmaten. C'est un village pour moi. Taddart. On a tous les mêmes, tous les villages ont les mêmes traditions, les mêmes coutumes, les mêmes. Qqaren-ak ad tjebdeḍ amrar ad inehd udrar. Ncudd akk, wa icudd ar wa. Wa d aḍeggal, wa d mmi-s xalti-s, wa d mmi-s nanna-s. Cudden akk. Iltaqel-iyi-d ucayuḍ ara ken-ǧǧeɣ, waqil dayen akk fniɣ. Ur ɣellteɣ ayen akk fniɣ. Fell-as yeɛfu Rebbi, aussi Meɛtub Lwennas. Nettfekkir-it-id, nesmektay-it-id dans toutes les occasions. On peut le conjuguer à tous les temps. I waɛdaw xnunnes ɣeg uɣebbar. Lemmer rriɣ tidaw xnunnes ɣeg uɣebbar. Lemmer rriɣ tiyita wayen bɣun iṣar. Lemmer rriɣ tiyita wayen bɣun iṣar. Nessufeɣ Irumyen, gubbren-aɣ-d igennuren, ẓẓlen-aɣ deg ubuneqqar. Ẓẓlen-aɣ deg ubuneqqar. D lluɣa-nsen i iǧehden, yeggul fell-aɣ bu yeddiyen, di lakul ar d ad tt-neqqar. Di lakul ar d ad tt-neqqar. Nsen i iǧehden, yeggul fell-aɣ bu yeddiyen, di lakul ar d ad tt-neqqar. Di lakul ar d ad tt-neqqar. Saḥit a Ḥakim Awdi, azul fell-ak a ḥbib a gma. Azul fell-ak, azul fell-awen irkelli. Nawen ça va très vite, Ɛezdin Weld Brahim, azul fell-ak. Iban amek tga tasa-k. Deg qerra iban amek tga tasa-k. Deg qerra imeɣban tessusiḍ lehlak. Deg qerra imeɣban tessusiḍ lehlak. Iḍan s abrid, ur d asen-terriḍ lqid, Anda akka tesrewleḍ tarwa-k? Anda akka tesrewleḍ tarwa-k? Tuɣaleḍ-d s wudem ajdid, am akken ur yefla uyeddid, vuṭan medden akk fell-ak. Yevvuṭan medden akk fell-ak. Iruḥen glu s sslam-iw. Win iruḥen glu s sslam-iw. Tawrirt ɛzizen i d-ldint wallen-iw. Tanemmirt-nwen akk ay atmaten, tanemmirt aṭas aṭas, Lewnis Saḥit, Lewnis Ben Caɛban, tanemmirt Saïd Ucalal, ad k-yeɛfu Rebbi, yeɛfu-yas i Maɛtub Lwennas, ad fell-as yeɛfu Rebbi, akked widak yemmuten i ɣ-yeǧǧan. Azwaw, tu veux monter quelqu'un? Smeḥt-iyi ad ččeɣ agaru. J'aime pas fumer zdat-wen ay atmaten. Je suis un fumeur occasionnel. C'est pas bon de fumer, ay atmaten, je suis pas un fumeur, hein. Je fume de temps en temps kan. Ma yeččur wul, yeččur wul. Lehna texsi. Azul fell-ak a my life. Mi ɣef ur d-iban, taftilt n lehna texsi. Gemjuhad, niden teǧǧiḍ mmi. Asma yeqqar-as zznad, mli anida yeɣli. Nɣelnat jennad, imudaɣ d lesḥari. Ad kkeɣ iɣelnat jennad, imudaɣ d lesḥari. Tafat-nneɣ, c'est un geste collectif. Aytmaten, mačči weḥd-i, c'est un geste collectif. Lɣerba tnekka. Ḥerqa n Busɛedda, ḥerqa n Nad n ddha. Brid ur tugadeɣ ara, tamurt n Tunes ad tt-ɛefseɣ. Berber Sufyan, azul fell-ak a gma. Ḥqer wayen ɣ d-yudden n Lwennas, attan Lwennas ayen ay iḥun. Maɛtub Lwennas ayen-nni, en chair et en os. Xas akka yemmut, mais il est là. Ṣṣura-w izwi tmara. Ttelt lxali ɣelqeɣ, f ṭṭlam ur d-yuli wass. Iɣil d-sawleɣ, ad iniɣ temḥa lǧerra-s. Kul tizi beddeɣ sawleɣ, ad iniɣ temḥa lǧerra-s. Et voilà, aytmaten, ay tiyessetmatin, ur nettkettir ara fell-awen aṭas awaya. Nniɣ, ẓẓayet ur s-tezmireḍ ara. Sliɣ d wayen ẓriɣ, xir ur tẓerreḍ ara. Mmi ma wḥid fi terɣiḍ, imsalam akked lmeḥna. Ma wḥid fi terɣiḍ, imsalam akked lmeḥna. Voilà, aytmaten, a tiyessetmatin, newweḍ-d ar taggara n live-agi. Ad wen-d-nini tanemmirt-nwen i widak akk i ɣ-d-iɛawnen aṭas, aṭas. Yamana, ad wen-d-qqareɣ tewweḍ ar bab-is, c'est l'objectif du live-agi. Mais je veux pas vous gâcher la soirée parce que yeḥzen, yeḥzen usujet-agi, malheureusement. Malheureusement, yeḥzen mliḥ usujet-agi, ur bɣiɣ ara ad wen-gâcher la soirée-nwen. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant i widak i ɣ-d-iɛawnen, tanemmirt s tussda i widak yeppartajin, u tanemmirt aṭas, aṭas i widak yekkumuntin, i widak i yejjimin, i widak ur nejjimi ara, c'est pas grave. Ad ɣ-semḥen i widak akk i ɣ-d-iceggɛen les cagnottes, widak i ɣ-d-iceggɛen, mačči d yiwet, mačči d snat, mačči d 10, siwa Rebbi i yeẓran akked nekkini. Voilà, même si ad t-partagiɣ akk, akka wen-d-nniɣ, am le mur ma d acebḥan, ad t-tɛemreḍ akk s les affiches, ulac wa t-id-iɣren, donc ça ne sert à rien, elles n'auront aucun impact, donc ça ne sert à rien. J'essaie de partager du mieux que je peux, yiwet yiwet, snat snat, ciṭ ciṭaḥ kan, taɛkumt ẓayen ad tifsus akken qqaren. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nkent, ay atmaten, a tiyessetmatin, qqimet di lehna d lxir, war timlilit.